Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying wa kabu chyeju dum ai, ya dai ni kalang mi bai kabu hpa mungga zinghkri byin ra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 16 hte 17 kaw rawng ai Chyum laika gaw mahta rai nhtawm e, mungga ga baw hpe, nawku htingnu gaw jahten na matu n re, ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga myit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Marai langai ngai Karai Kasang a nawku htingnu hpe sharun shabya nga yang gaw, Karai Kasang dai wa hpe sharun shabya kau na ru ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a nawku htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai. Ya ndai mungga hta kasa Pawlu gaw kamsham nga ai ni grau nna gaw tinang nan yin la hkam la nna, Hkristan tai nga sai ni hpe shading nna, sharin shaga ai mungga rai nga ai. Kaga marai langai ngai i, kanu kawa kaw hkan nang ai madang sha, kanu kawa Hkristan tai majaw hkan tai ai madang n re ai sha, tinang a hkum hpe nan nawku htingnu re ngu na, tinang dai yin la ai ni hpe sharin ai mungga re ngu hpe chye lu ai. Dai majaw ndai kaw tsun da ai ga si ni hpe yu ai shaloi gaw, hpa tsun a ta ngu shaloi, Karai Kasang a nawku htingnu rai nga myit dai, ngu gaw shadum dat ai ga. Dai shadum ai kata hta Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta rawng nga sai. Ndai lam lahkawng hpe nanhte chye nga ai, chye chyalu rai myit dai majaw, marai langai ngai dai nawku htingnu hpe jahten ai lam ma nga jang gaw, Karai Kasang mung dai wa hpe jahten kau na re. Karai Kasang a nawku htingnu ngu gaw chyoi pra ai. Dai majaw dai nawku htingnu zawn nanhte hkum mung chyoi pra nga ai ngu hpe myit dum mu, ngu nna sharin ya lam hpe mu lu ai. Rai nme, ndai kaw e bai matut na anhte bai grau dam lada hku myit ga nga jang gaw, ga shaka dingsa prat hta Karai Kasang gaw shi a nawku htingnu ni hpe hpa rai jahten kau ai ngu, Amo laika daw ba 2 kaji 5 hta rawng ai. Dai hte maren jang, Karai Kasang shi nan shanu nga ai ga shaka sakse sumpu mung hpa rai hpyen ni a lata hte du mat ai rai ta? Ga shaka ningnan prat hta Yesu bai tsun ai gaw, Yerusalem nawku htingnu gaw nlung langai mi e ntsa langai mi pyi n mara hkra rai nna hten mat na re, Luka laika daw kaba 21 kaji 5, 6 ni hta tsun ai. Dai majaw, dai nawku htingnu ni n chyoi pra ai majaw rai ni? Ndai lam ni hpe anhte myit yu mai lam re ai. Yehowa hpa rai dai hku galaw ai rai ta? Yubak lam mali a majaw rai nga ai. Yehowa tara hpe kau da ai majaw re ai. Karai Kasang a matsun maroi n re sha, kaji kawa ni masu nna hkai ai matsun maroi a hpang hkan ai majaw re ai. Dai majaw dai zawn re lam n byin u ga, 1 Htesaloni laika daw kaba 2 kaji 3, 4 ni hta tsun ai. Shadum jahprang ai hpe hkan nang na, hkalem hkalau re n san n seng re hpe hkum hkan mu, kabu gara shiga hpe lang mu, Karai Kasang a ahkang kata hta hkan ging ai Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe hkan mu, shinggyim masha hpang hkum hkan, Karai Kasang sharawng awng na hku tsun mu. Hpa majaw, anhte gaw nawku htingnu ni re ai. Dai majaw, ndai nawku htingnu ni gaw jahten na matu n re ai. Gaw gap nna rawt jat galaw kaba wa hkra shangang shakang na matu re, ngu ai hpe myit dum chye na hkawn hkrang lu na matu, sharin ya mungga re. Dai majaw anhte Nu wa ni e, anhte hkumhkrang ni mahkra gaw nawku Htingnu re ngu hpe yin la ga ai rai jang, galoi mung jahten shada na matu, n myit ai sha, gawgap shangang shakang na matu de rai ga, ngu na n law n di mi ga saw let ai hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.